maaih hnyouv zipv mienh zoux longx nyei mienh. Naaiv tengx mbuo hoqc taux Fi^li^mon se yietc dauh a'hneiv zipv, gorngv haaix dauh zoux longx nor ninh yaac zipv. Naaiv Tin-Hungh yaac nziouv jienv mbuo laanh laanh zoux longx zoux kuv sic, ninh oix zipv mbuo. Ih hnoi mbuo hoqc jienv gouv se Fi^li^mon Sou da'1 zaang 11 yiemc. Fi^li^mon Sou se mv ndaauv yietc deix, mv baac yietc zeiv fienx hnangv se Baulo fin-saeng fiev bun ninh oc. Nor mbuo mangc naaiv da'1 zaang 11 yiemc hnangv, mbuo tov zuiz gorngv daaih wuov jiex dauh nor la'baaix yie an gorngv Ging-Sou nor mbuo delete dorngc zuqc mingh nqa'haav Ging-Sou ndau daaih gorngv Ging-Sou maaih an dorngc nor, laengz zingh mbuo mbuox. Mbuo deix mv buatc dorngc mv baac mbuo mv maaih qangx mv zuqc mbuox se maaih maaih mienh mbuox yie nyei. Yie nduov zuqc, yie mv zeiz baac mv baac gox daaih, mv zeiz gorngv ceix zingh waac mv baac daaih gox daaih haih hnangv nor nyei. Tov mbuo ganh dorngc zuiz. Ih hnoi nor yie sienx maiv longc mv buonv zuqc nyei, daaih mv dorngc nyei nor. Fi^li^mon Sou da'1 zaang 11 yiemc, maaih mv deix waac yie seix an deix janx waac nor, mv buonv sou janx nyei wuov, ga'ndiev fiev nyei wuov, WEB naaic wuov, mv zeiz ndau NIV la'haaix. Mv buonv sou ganh nyungc deix nyei weic zuqc wuov, daaih mbaih jienv mbuo mienh nyei Ging-Sou wuov nor, yie zorqv jiex daaih an hnangv nor, ndau wuov meih doqc haaix nyungc NIV la'haaix nor mv nangc doix naaiv nor, mv baac daaih gorngv deix jauv, gorngv bun mienh lunx mienh gauh. Mbuo mv gorngv deix waac mv baac se bun mienh lunx mienh wuov, ninh mbuo haih doqc deix jiem nzaangc nor, doqc naaic gauh bieqc hnyouv nyei. Yie naaiv mingh se yie haih zoux duqv nor, yie hnangv nor bun wuov haih doqc jienv nzaangc deix, doqc buatc jienv oc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih mangc wuov, mbuo mienh waac oc, zinh ndaangc meih buatc ninh maiv lamh longc mv baac ih zanc ninh weic meih yaac weic yie maaih lamh longc haic aqv. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Mbuo hoqc mv daaih janx nyei gouv hnangv lorqc. Mv daaih janx naaiv, Fi^li^mon se yietc dauh butv zoih nyei janx, yaac caux Baulo mbuo zoux gong zunh doz nyei mienh. Mv daaih janx se ei jienv mbuo doqc Fi^li^mon Sou nor mbuo buatc deix yie fiev jiex daaih mv deix jauv naaiv. Da'yietv se mbuo buatc mv daaih janx naaiv, Fi^li^mon mv daaih janx yiem Fi^li^mon Sou oc. Ninh se butv zoih mienh, ninh yaac sienx Yesu longx nyei mienh. Ninh yaac benx zunh doz gorngv Tin-Hungh nyei jauv bun mienh sienx nyei mienh. Ninh yaac benx butv zoih nyei yietc dauh. Liuz, maaih mengh hoc nyei yietc dauh wuov, dorh jiu-baang fai yiem Ko^lo^si jiu-baang nyei mienh. Naaiv se yietc dauh Fi^li^mon Janx. Mv dauh mbuo longc doqc Fi^li^mon Sou naaic se dongh mv dauh Janx. Da'yietv norm mbuo buatc naaic mi'aqv, nyeic norm mbuo buatc wuov Fi^li^mon Sou, Fi^li^mon yaac maaih norm gauv daaih jiex gorngv heuc ninh heuc ndau wuov O^ne^si^metv. O^ne^si^metv se ndau wuov ninh yaac biaux ninh nyei ziouv. Dinh ninh biaux ninh nyei ziouv se ninh nyei ziouv za'gengh ninh nyei ziouv yaac mv longc ninh lorqc, weic zuqc ninh zoux mv benx. Hnangv jauv mbuo gorngv oc, longc ninh ziouc mbuo zoux mv benx, mv baac nqa'haav Fi^li^mon zipv ninh nzuonx daaih. Ninh zoux ziangh horngh daaih, ninh goiv hnyouv daaih nyei ziangh hoc, aeqv, Fi^li^mon yaac zipv ninh nzuonx daaih nyei ziangh hoc. Fi^li^mon zipv ninh nzuonx, ndaangc Fi^li^mon haih zipv mv dauh bou nzuonx nyei ziouc se mv dauh Janx naaiv, mv dauh O^ne^si^motv naaiv, Si^matv naaiv ninh zoux mv benx daaih hnangv jaax nimc nyaanh nor liuz, ninh zuqc wuonx loh caux Baulo. Baulo se zunh kuv fienx zuqc wuonx loh, mv baac ninh wuonx loh caux Baulo yiem wuov, Baulo dorh ninh sienx Tin-Hungh daaih, hiuv Yesu daaih. Aeqv, ninh za'naaic goiv ninh nyei hnyouv daaih, ninh za'naaic, Baulo buatc ninh longc mv duqv nor, Baulo za'naaic fiev fienx mingh mbuox ninh nyei ziouv gorngv, meih nyei mv dauh bou naaiv ndau wuov yie dorh ninh sienx daaih, yie buatc ninh maaih hnyouv oix caux yie juangc gong zoux, caux mbuo lomh nzoih juangc gong zoux. Ih hnoi mbuo ninh nyei gouv se naaiv oc. Yie mbuo buatc naaiv da'yietv da'nyeic da'faam kang naaiv deix, yietc zungv meih mangc Fi^li^mon Sou nor meih buatc lorqc. Meih buatc aqv. Mv baac yie zoux hnyouv yie zuqc fiev jienv naaiv, yie se gorngv taux gorngv mv dauh Janx nyei wuov, mv dauh Janx nyei jiex daaih nyei sic aqv. Bun mbuo duqv buatc deix mv dauh Janx jiex daaih nyei sic, ninh mv baac daaih douc ninh mv baac mv ziangh horngh, mv baac nqa'haav ninh nyei mv dauh Fi^li^mon, Baulo fin-saeng fiev fienx mbuox ninh gorngv, yie dorh ninh sienx daaih, aeqv, ninh, meih zuqc zipv ninh nzuonx lorz ga'ndiev jomc wuov liuz nzaangc oc. Ga'ndiev ziouc liuz nzaangc gorngv taux mienh waac gorngv oix zuqc zipv ninh hnangv zipv dauh sienx Yesu nyei gorx-youz nor. Naaiv se Fi^li^mon mv aqc duqv gorngv nyei aqv. Baulo fiev fienx mbuox ninh gorngv meih zuqc zipv ninh nzuonx hnangv jaax zipv dauh wuov sienx Yesu nyei mienh nor, meih mv dungx jiex daaih nyei sic wuov, ninh zoux mv yaac bun meih wuov, se guangc aqv. Yiem naaiv meih aengx zipv ninh nzuonx daaih zoux longx nyei. Aeqv, ndaangc mbuo hoqc diuh gouv yaac bun mbuo yietc zungv jangx taux gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih zanc hnoi ziux jienv mbuo nyei. Gorngv mbuo haaix dauh zoux duqv longx bieqc siang-hnyangx naaiv, mbuo zoux longx zoux ziangh horngh nor, mbuo nyei Ziouv naaic yie hnamv zuqv jienv mbuo nyei, bun mbuo zoux ziangh horngh, bun mbuo zoux longx. Naaiv se mbuo hoqc nyei diuh jauv. Aeqv, mbuo buatc naaiv Fi^li^mon zipv dauh wuov O^ne^si^matv nzuonx naaiv se dongh diuh gouv mbuo oix hoqc jienv mingh. Nor mbuo mangc taux yaac mv gaengh dorng liuz, naaiv se maaih buo dauh, Baulo liuz, Fi^li^mon liuz, O^ne^si^matv, ninh mbuo buo dauh lov nyei sic. Baulo se fiev fienx mingh mbuox Fi^li^mon nyei mienh, Fi^li^mon oix zuqc zipv O^ne^si^matv nyei nzuonx nyei jauv. Nor bun mbuo yietc kang mangc deix, kang mangc deix, ih hnoi mbuo daaih hoqc mv dauh lov nyei nyungc zeiv hnangv daaih, bun mbuo bieqc taux siang-hnyangx, bun mbuo guangc nqoi loz nyei. Mv maaih haaix dauh gorngv wuov, haaix dauh cuotv seix daaih bieqc ziangh horngh lorqc, mbuo hnangv nor longc maah. Haaix dauh mv baac daaih wuov, longx nyei ziouc daaih haih maaih zoux mv yaac nyei, zoux mv yaac bun ninh die fai zoux mv yaac bun ninh gorx-youz muoz-doic la'haaix yaac maaih nyei oc. Beiv yie ganh taux ih hnoi mv baac yie daaih, yie funx daaih yie hnyangx-jeiv naaiv mv baac yie funx daaih yie gorngv hnyouv mv gaengh lauh. Wuov, yie daaih ih hnoi mienh muoz mbuo yaac mv gorngv naaiv lorqc, mbuo yie ganh hnamv taux. Nziex ih zanc yie gorngv nyei jauv maaih deix mienh muoz mv oix se weic zuqc mbuo buatc yie zinh ndaangc yie mv benx. Zinh ndaangc yie mv baac yietc dauh wuov Janx-Taiv waac gorngv hiuv ga'naaiv gele wuov, ndekc gele wuov. Hnangv naaiv nor yie tov mienh muoz mbuo, mienh muoz mbuo, yie mv baac da'hnangv nor zinh ndaangc baac mv benx mv ziangh horngh. Liuz yiem yie doqc Ging-Sou goiv hnyouv daaih yie ih zanc yie buatc wuov, jiex daaih nyei sic naaic mv lamh longc. Jiex daaih nyei sic naaic, mbuo mv gorngv nyungc-nyungc lorqc, gorngv se gorngv taux mbuo zoux mv benx nyei jauv, mbuo zoux longx nyei daaih longx nyei lorqc. Aeqv, nor wuov naaiv yie fiev jienv naaiv mangc gaax zunv zunv gorngv taux naaiv se yietc dauh zipv mienh nyei mienh se Fi^li^mon. Aeqv, mbuo buatc buo dauh lov nyei mbuox yiem jienv naaic fungx aac se ninh mbuo buo dauh lov zoux nyei gong. Mv nzunc mbuo ih hnoi mbuo naaic buo dauh lov zoux nyei gong. Baulo se fiev fienx, Fi^li^mon se yietc dauh butv-zoih mienh, sienx Yesu longx mienh. Wuov O^ne^si^matv se yietc dauh wuov daauh dangh mv goiv hnyouv mv baac gaax goiv hnyouv daaih. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se hnangv nor. Mbuo aengx daaih hoqc jienv mingh mv dauh dorn nyei maengc. Doix jauv gorngv taux wuov, mv dauh dorn nyei maengc nor, mbuo mangc hnangv beiv taux wuov dorn-faix Da'laaih wuov, taux mbu'ndongx wuov, nzopv nzaangc wuov. Mbuo hiuv duqv dorn-faix Da'laaih nyei gouv nyei oc. Daauh douc naaic ninh daaih mv muangx waac ninh die, mv muangx ninh die gorngv haaix nyungc. Ninh yaac, ninh die gorngv nyei jauv ninh yaac mv faaux duqv ninh, dorh daaih haaix nyungc dorh daaih an hnyouv ninh kungx zoux dorngc, zoux mv yaac hnangv. Mv gorngv hnangv nor, zoux bun ninh die mv yaac aqv, zoux bun ninh mbuo nyungc mienh naaic aqv. Se gorngv haaix dauh dorn hnangv nor, ninh mbuo dorh daaih zong daic mingh. Mv baac mv dauh ong ninh mbuox ninh die gorngv, bun ndau wuov, mbuox ninh die zorqv nyaanh bun mbuo, mbuo nyei muoz. Haaix dauh ndau wuov domh mienh mv gaengh daic, bun zorng domh mienh naaic se waaic nyei dorn nyei aqv. Ih hnoi mbuo yaac mv maaih hoc mv duqv kouv, mbuo yaac mv zuotc mv dauh dorn-faix oc. Mv baac mbuo zuotc se zuotc dongh ninh zoux longx wuov, dongh wuov daauh douc ninh, ninh die naaic butv-zoih mienh, yaac maaih bou, bou, ninh mbuo nyei bou naaic yaac zoux liangx zoux ndeic, zoux a'ngungx, yaac zoux a'ngungx yungz ngongh yungz ndau wuov, ba'gi yungh, lorz haaix nyei maaih bou camv nyei, mv baac ninh yietc dauh dorn-ceux dorn-waaic. Mbuox ninh die, dongh meih bun yie, dongh meih mv gaengh daic, dongh hnangv hnoi meih daic wuov, bun yie mbuo wuov deix nyaanh nor, zorqv daaih bun yie mbuo nyei muoz. Ninh oix longc ninh nyei nyaanh. Naaiv se benx waaic nyei dorn wuov jaax mienh nor, ninh mbuo buatc naaiv dauh ong naaiv siangx mv zong ninh dorn daic naaiv, bun ninh dorn hnangv nor zoux, siangx zorqv nyaanh maeqv bun ninh dorn daaih dorh jienv mingh zaaux naaic, yietc laangz mienh yaac buatc ninh dauh ong naaic, dauh ong yaac se jienv mv maaih jaax-zinh nzengc mingh. Weic zuqc dauh ong mv ei mbuo Yiutai Mienh nyei leiz. Meih bun meih dorn naaic zoux hoic meih, naaic duqv nyaiv. Liemh mbuo mv fingx mienh zuqc nyaiv nzengc nyei, hnangv dauh lov zoux nyei sic naaic. Liemh mbuo mv fingx mienh zuqc nyaiv, meih fungc hnangv nor zoux. Meih die mv gaengh daic, bun die nyei wuov, jaa-dingh, Janx-Taiv gorngv มรดก wuov. Cing zuqc nyaiv haic nyei sic, horpc zuqc zong daic, horpc zuqc meih dauh ong naaic yie mbuo zungv liemh meih mangc zanc nyei, weic zuqc meih bouc meih dorn nyei aqv. Weic zuqc meih bouc meih dorn, meih zorqv nyaanh bun mbuo, meih dorn liuz ninh daaih jienv mingh zaaux. Naaiv se mv diuh gouv nor beiv yie mv baac yie an jienv bun mbuo yietc zungv jangx taux gorngv naaiv ninh zoux waaic ziangh hoc. Ninh dorh jienv nyaanh mingh, ninh maaz sieqv daaih nziaauc liuz maaz mienh mborqv lorh mborqv nzox bun ninh cingv, bun ninh hopv diuv ziouc duqv maaih ndom di, maaih ngaang, nyienz ngaang, zoux ngaang nyei jauv. Mv baac taux nqa'haav ninh longc nzengc nyaanh nyei ziangh hoc, ninh zaaux nyaanh longc nzengc nyei ziangh hoc, mv haih zuqc zoux, hnaangx donx mv maaih nyanc, ninh tengx mienh yungz dungz. Tengx mienh yungz dungz, uix dungz. Aeqv, ninh zueiz, maaih hnoi ninh zueiz hnamv taux, yie fungc, ih hnoi yie fungc daaih naaiv zoux jienv ga'naaiv orv. Yie die yiem biauv naaic bou yaac faaux faaux njiec njiec yaac maaih camv. Jai dungz ngongh haaix nyungc yaac maaih, yie fungc ih hnoi daaih naaiv tengx mienh zuotv dungz. Dungz naaic wuov norm ziangh hoc naaic, wuov jaax mienh ziangh hoc naaic, dungz naaic, mbuo mv nyanc dungz, mv deix mienh naaic, mbuo yungz daaih maaic, mbuo ganh nor dungz hnangv dungz naaic, mbuo funx gamh nziev nyei dungz, gamh nziev nyei ga'naaiv. Hnangv nor, norm ziouc gouv mbuo hoqc taux naaiv nor, ih hnoi mbuo hoqc mv dauh naaiv, O^ne^si^matv naaiv se dongh mv nyungc mienh, dongh mv dauh nyungc, dongh mv norm eix leiz. Mv baac ninh dorn se mengh ninh die naaic ndongc haaix nzauh. Yiem biauv naaic, mbuo yaac bueix mv njormh, njormh mbuo yaac bueix mv orn, nyanc nyanc mv kuv, kungx zuov jienv feix duqv hnangv hnoi nyei dorn goiv hnyouv mv zeiz, feix duqv hnangv hnoi nyei dorn ziaax dangh nzuonx daaih ndau daaih zeiz. Ninh kungx hnangv nor nzauh hnangv. Nor bun mbuo yietc zungv jangx taux gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih hnoi zuov jienv mbuo, feix duqv mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh. Naaiv 2020 naaiv, zih hlaax naaiv bun mbuo nziex dauh baav haih goiv hnyouv nzuonx daaih zoux ziangh horngh hnangv mbuo ih hnoi ndongc naaiv oc. Laengz zingh Ziouv bun mbuo ih hnoi ndongc naaiv yietc zungv goiv hnyouv nyei mienh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv corc zuov jienv mbuo, mv gunv mbuo ndongc haaix waaic, mv gunv mbuo hnyouv ndongc haaix ngaengc, zaaux nzengc ninh nyei maengc, zaaux ninh nyei zinh nyaanh, zaaux mbuo nyei maengc, ziangh muonz ziangh muonz, yangh zuqc mbuo loz-hnoi ziangh hoc, ziangh muonz ziangh muonz ndouv paaiv, ziangh muonz ziangh muonz nyienz, ndouv zinh la'haaix, daaih dorh mbuo nyei maengc mingh zaaux, mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh corc yiem dingc zuov jienv feix duqv zanc zoih aac, hnoi meih goiv hnyouv daaih. Zanc zoih aac, hnoi hnangv hnyangx meih goiv hnyouv daaih mv zeiz. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh ih hnoi mbuo souv naaiv, Tin-Hungh corc bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih benx dauh ninh nyei mienh, yietc zungv naaiv muangx ninh waac nyei mienh. Hnangv nor yie gorngv coux deix dien nyei, se daaih gorngv taux mv dauh Janx hnangv. Mbuo buatc ninh zoux nyei jauv se daaih mv benx oc, zoux mv lamh longc nyei jauv. Mbuo hnamv taux mbuo mienh aac, dongh mbuo zoux mv benx zuqc naaic longx nyei jauv naaic, mv hnamv taux mbuo yietc dangh lorqc. Haaix nyungc longx naaic mbuo daaih mv buatc maaih lamh longc, mv buatc longc jienv longx nyei jauv. Mbuo kungx buatc dongh mbuo oix nyei jauv hnangv. Mbuo mangc ih jaax hnoi, naaiv yaac mbuo jangx taux ih jaax hnoi nyei ziangh hoc, lungh ndiev taux daaih, maaih mienh lorz mengh dauh mengh hoc, ninh mbuo buatc ninh mbuo nyei mengh dauh mengh hoc gauh longc jienv Tin-Hungh. Ninh mbuo bangc ninh mbuo ganh, ninh mbuo mv zuqc bangc haaix dauh lorz haaix nyungc. Ninh mbuo zinh nyaanh ninh mbuo maaih gaux, ninh mbuo ganh ninh mbuo oix nyanc oix hopv diuv ninh mbuo ganh maaih gaux nyanc. Ninh mbuo mv qiemx zuqc haaix dauh, ninh mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh. Ninh mbuo zaaux, mbuo mangc naaiv, ninh mbuo zaaux ninh mbuo maengc, mv baac ninh mbuo buatc ninh mbuo maaih baengh orn. Mbuo se hnangv nor mangc, mv kuaaiv za'gengh se mbuo buatc taux deix, ninh mbuo samv mv maaih yietv maaih nyeic, mv baac ih an jienv naaiv hnangv daaih meih buatc mbu'ziex joux se meih jangx taux mbuo nyei loz-maengc daaih hnangv nor nyei hnangv lorqc. Mbuo loz-maengc daaih hnangv nor, mbuo yaac maaih ninh mbuo longc haaix dauh auv, longc haaix dauh nqox yaac mbuo longc ih hnoi mv dauh mbuo buatc mv dauh mingh lorz wuov dauh yaac mv dorngc haaix dauh. Orqc, ih jaax lungh ndiev naaiv freedom, janx gorngv freedom, ninh mbuo dorh freedom daaih longc dorngc mingh oc. Hnangv nor, ninh mbuo dorh ninh mbuo bungx mbuo nyei jauv daaih longc dorngc mingh se daaih maaih mv deix ปัญหา. Hnangv nor mbuo jiu-baang mienh, mbuo sienx Yesu mienh ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mv deix jauv naaiv gorngv mv baac mv zeiz mbuo, mbuo yietc zungv duqv mi'aqv. Mbuo baengh orn mi'aqv. Naaiv se dongh wuov dauh dorn nyei loz-maengc. Dongh jauv gorngv wuov dauh dorn nyei loz-maengc. Ninh zaaux, ninh yaac zoux zaqc, ninh yaac zoux hnangv mbuo gorngv zoux nqaengh, mbuo waaic nyungc nqaengh hnangv haaix. Ninh zaaux ninh buatc ih jaax lungh ndiev mbuo yaac buatc ih jaax yaac maaih mv norm faaux cuotv daaih yiem mbuo nza'hmien, lorz mengh dauh mengh hoc nyei jauv, lorz njien-youh nyei jauv. Laengz zingh Tin-Hungh yaac bun mbuo ih hnoi yietc zungv jangx taux dauh dorn naaiv, jangx taux mbuo ganh. Ih jaax hnoi yie buatc maaih mienh lorz njien-youh. Yie taux nzunc mv norm laangz, mbuo nyei loz-dorngx, Yie buatc naaiv laangz mienh, mienh yaac hnangv nor, janx yaac hnangv nor, oix dorh Seattle Seahawks football play wuov. Ninh mbuo maaih deix yietc biauv mienh aah, ninh mbuo nyei jaa-dorngx naaic Seahawks nyei, daaih an jienv wuov. Aengx maaih deix yie buatc taux Seahawks nyei hnoi naaic, ninh mbuo naaic ndiev jauv-hlen ndiev laangh horc ziqv orv, ninh mbuo nyei liuh corng naaic yaac Seahawks nyei, ninh mbuo ziqv orv daaih weic ninh mbuo nyei janx nyei mbie mingh hnoi. Yie buatc mbuo hnangv taux naaiv, yie se gorngv taux mbuo ih hnoi mbuo buatc baamh mienh lorz njien-youh lorz baengh orn. Mbuo hnangv daaih ih hmuangx yie caux deic-louv youz mbuo mangc football game. Yie mv hiuv duqv dongh wuov liouc jiex haaix dauh laaic longx ih hnyangx mingh Super Bowl wuov guanh hmuangx suei mi'aqv. Mbuo hnamv zaaic ninh mbuo naaic yietc liuz naaic liouc gau njien-youh, ih hnyangx linc mbaan naaic ninh mbuo njien-youh, ninh mbuo maiv haaix dauh zic duqv ninh gamh nziex, mv baac ih hnyangx ninh mbuo huin dangh nyei hnangv mbuo suei. Aengx dongh wuov bun mv henv wuov deix a'hneiv gau, guanh cuotv mingh nor mbuo njien-youh. Mv baac yie zanc yie gorngv taux naaiv se nduov, yie jangx taux Janx-Meigaa pastor nor mv gorngv football nor, ninh gorngv dauh lov naaic, mv haih yiem mbuo jiu-baang zoux fin-saeng mv lauh. Ninh gorngv jienv naaiv dien naaic, mbuo taux ih jaax nyei mbuo buatc lungh ndiev nyei tiuv yienc nyei jauv hnangv. Nduov lorz njien-youh lorz baengh orn, mv zeiz lorz Tin-Hungh. Hnangv dauh nduov O^ne^si^matv nor, ninh lorz njien-youh lorz baengh orn, ninh mv lorz mv qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv baac nor mbuo mangc jienv mingh taux mbuo mangc taux Ging-Sou hnangv nor gorngv, Gong-Zoh Sou 20 zaang 24 gorngv, Yie yaac maiv funx yie nyei maengc weic yie ganh maaih haaix nyungc sic zinh. Yie kungx oix zoux ziangx Ziouv Yesu paaiv yie zoux nyei gong. Naaiv se zoux ziangx, zoux nzengc gong Tin-Hungh, zoux nzengc gorngv Tin-Hungh nyei en nyei kuv fienx. Naaiv se hnangv nor, fiev Gong-Zoh Sou fai Baulo gorngv taux gorngv, ndau wuov jiex daaih naaic mbuo zoux nyei sic naaic mbuo buatc maiv nyungc ndongc naaiv mbuo hnangv Gong-Zoh Sou 20 zaang 24 gorngv naaiv. Loz-hnoi naaic mbuo mv jangx taux mbuo zuqc ndau wuov oix bun kuv fienx nyei jauv maaih mueix. Mbuo haiz mbuo ganh zoux nyei sic maaih mueix hnangv. Mbuo haiz mbuo ganh zoux nyei sic naaic haih tengx duqv mbuo. Liuz aeqv, cingx daaih zorqv yienc sou daaih jienv gorngv taux Baulo fin-saeng mbuo, mbuo fiev fienx nyei mienh ninh mbuo gorngv taux gorngv, jiex daaih wuov mbuo zoux nyei jauv naaic mv jangx taux mv deix jauv lorqc. Mbuo yaac fih hnangv nyei, yie ganh yaac fih hnangv nyei. Jiex daaih naaic gorngv bun mienh hiuv Tin-Hungh oix bun nor naaic mbuo mv jangx taux, mbuo mv jangx taux gorngv Ziouv paaiv mbuo nyei naaiv naaic bun mbuo maaih nyungc gong, mbuo mv jangx taux. Maaih nzunc baav mbuo zanc naaic gaax mbuo ganh, mbuo cuotv seix daaih weic haaix nyungc laeh? Yie haiz maaih deix nzunc baav mbuo zoux fu'jueiv ziouc mbuo naaic gaax mbuo nyei die, yie cuotv seix daaih naaiv zoux haaix nyungc naaic? Meih dorh yie hlo daaih zoux haaix nyungc laeh? Mbuo ih hnoi mbuo buatc mv yiemc sou mbuo, mbuo jangx taux domh mienh dorh mbuo daaih mv zeiz sueih eix zoux, mv baac Tin-Hungh dorh, Tin-Hungh longc. Domh mienh longc Tin-Hungh cong-mengh dorh mbuo ei Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo hlo daaih oix mbuo maaih buonc hnangv Baulo fin-saeng gorngv nor, mbuo zuqc zoux ziangx Tin-Hungh heuc mbuo zoux wuov nyungc. Mbuo zuqc zoux mbuo nyei dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux wuov nyungc jauv wuov, wuov diuc gong wuov. Naaiv se zorqv mv yiemc sou mbuo jangx taux, mbuo buatc taux. Yie gengh haiz korv-fiqv haic, loz-maengc jiex daaih mbuo gengh jangx taux maaih haaix nyungc zuqc maaih lamh longc bun mbuo. Kungx haiz, kungx jangx duqv nyungc, se gorngv yie maaih nyaanh nor, daaih gaux. Mv baac nyaanh zeiz nyei jienv nyei, mv baac ih hnoi mbuo buatc nyaanh kungx nyaanh mv gaux, kungx nyaanh mv tengx mbuo, gorngv hnyouv duqv gauh longx jiex. Liuz mv nyorng mv norm mbuo aengx buatc taux, liuz wuov, hnangv Baulo gorngv mbuox mv dauh, liuz wuov, mv kang njiec Baulo gorngv mbuox, Baulo gorngv nyei jauv mbuox wuov Fi^lipv^poi nyei jiu-baang mienh fai bun ninh zoux zingh jiex bun wuov deix muangx. Ninh gorngv taux da'cietv wuov ninh gorngv, mv baac zinh ndaangc yie funx ziqc zinh nyei, ih zanc yie weic Giduc funx maiv ziqc zinh aqv. Maiv daan naaiv, yie funx maiv, yie funx nyungc-nyungc se maiv ziqc zinh weic duqv yietc yietc nyungc gauh jaaix jiex, jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv yie nyei Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se bun mbuo jangx taux Baulo se yietc dauh yaac hnangv mbuo nor, mbuo hiuv duqv Baulo nyei kouv nyei ndaangc wuov douc ninh mv hnamv sienx Yesu mienh, ninh yaac lorz jauv daix sienx Yesu mienh, ninh yaac ceux ninh nyei maengc, ceux ninh, ceux ninh guai, ninh guai buatc dongh nyei jauv, seix zaangc lungh ndiev jien jaa jauv nor ninh hiuv. Ninh ndaangc ninh hiuv Yesu nor, ninh gorngv dongh zinh ndaangc yie oix jien jaa jauv wuov, linc politician fai linc gan lungh nyei jauv, deix jauv ih zanc yie mangc buatc naaic mv longc, mv tengx yie. Naaiv yie zorqv naaiv yie ganh yaac haih gorngv mbuox muoz-doic mbuo nyei mv baac mbuo yaac zoux mv duqv hnangv Baulo lorqc, mbuo yaac mv ndongc ninh guai. Mv baac haih tengx duqv mbuo se haaix dauh ninh guai ih hnoi ninh buatc seix zaangc nyei jauv, nyienz ndo wuov nyei gan lungh nyei jauv, politics nyei jauv ninh buatc maaih lamh longc haic. Mv baac se gorngv maaih hnoi ninh sienx Yesu daaih, ninh za'gengh gan Yesu nor, ninh buatc nyienz zoux politics nyei jauv mv ndongc ninh gan Yesu maaih mueiz nyei aqv. Mbuo buatc ih zanc mbuo Iu-Mienh nor, se mv gaengh maaih ndongc haaix. Mbuo Iu-Mienh nor maaih taux, mbuo Iu-Mienh nor ih zanc zinh nyaanh nyei jauv nor maaih dauh mv zeiz nyaanh yietc zungv yiem ninh mbuoqc, mv baac ninh funx ninh nyei property funx nzengc daaih nor ninh benx millionaire, million, mv zeiz million. Mbuo mienh maaih dauh benx millionaire, aengx yiem zinh nyaanh nyei jauv. Aeqv, mbuo mienh ih zanc maaih taux doctor la'haaix, master la'haaix. Mv baac janx-ba'miuh, a'nguaaz haiz nziaauc haiz, mangc wuov gorngv taux maaih dauh ba'miuh yiem Oakland fai duqv benx Oakland nyei mayor fai Oakland nyei nduov manager, saengv nyei ziouv, saengv nyei goux, saengv nyei mienh oc. Mbuo mienh naaiv mingh mv gaengh taux naaic, mv baac ih zanc yie gorngv naaiv meih bieqc hnyouv aqv. Mbuo nyei mengh dauh mengh hoc nyei aqv, dongh ih hnoi mbuo lorz nyei mengh dauh mengh hoc nyei aqv. Mv baac Baulo ninh mv deix naaiv ninh hnangv hnoi ninh oix benx hnyouv yaac duqv nyei, mv baac nqa'haav ninh buatc Yesu daaih ninh gorngv ninh buatc mv deix jauv naaic, buatc mv ndongc hiuv Yesu maaih lamh longc nyei aqv. Ih zanc mbuo an jienv naaiv se jangx taux gorngv taux naaic, weic zuqc wuov maaih mienh guai, maaih mienh wuov tauv sou nzaangc nyei jauv, maaih mienh hiuv seix zaangc hungh jaa nyei jauv, jien jaa jauv yaac hiuv duqv toux, hiuv duqv longx. Ninh yaac oix benx hnangv nor yaac duqv nyei, ninh yaac hiuv nzengc naaic nyei. Mv baac nqa'haav ninh hiuv Yesu daaih ninh buatc mv deix jauv naaic buatc mv lamh longc nyei jauv. Se goiv hnyouv daaih guangc nqoi loz nyei, maaih ih hnoi longc nyei jauv. Gorngv goiv hnyouv daaih guangc nqoi, mbuo buatc maaih lamh longc nyei jauv, ih hnoi mbuo buatc yiem Yesu mv bung gauh maaih lamh longc, gauh maaih mueiz. Hnangv nor yiem Yesu mv bung nor, hnangv nor maaih mueiz. Meih mbuo yaac jangx duqv dien taux naaiv oc, yiem Yesu mv bung maaih mueiz. Mbuo zoux jien ndongc haaix, ndongc haaix guai, maaih jien mengh jien hoc, maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv, mv baac mbuo hiuv duqv longx nyei naaic, ih hnoi naaic, mbuo gox jienv mingh, mbuo zorngv jienv nie mingh. Ih hnoi mbuo daaih duqv douc nor, njang nyei, guai nyei, mbuo benx city county council, city manager, benx wuov saengv nyei ziouv la'haaix, mv baac ih hnoi jiex jienv jiex jienv mi'aqv. Gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naaic, gorngv benx Tin-Hungh daaih nor, hnangv daaih benx Yesu mienh naaic nor, mbuo daic, mbuo gox liuz mbuo nyei sin naaiv gox, mv baac mbuo nyei lingh wuonh corc aengx duqv siang daaih, duqv longx daaih. Mbuo funx daaih gauh maaih ziqc zinh nyei aqv, gauh maaih lamh longc nyei aqv. Mbuo nyei jien mengh naaic haih jiex nyei, mbuo nyei zinh nyaanh naaic haih jiex nyei. Ih hnoi mbuo yaac zuqc bangc ninh nyei, mv baac m'deix naaic haih jiex nyei. Aengx dongh mbuo maaih Yesu nyei maengc naaiv yietc liuz yiem, dongh ih hnoi mbuo ziangh nyei maengc yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh aqv. Dongh mbuo nyei lingh wuonh wuov hnoi naaic yaac Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih lingh wuonh nyei dorngx yiem. Hnangv nor mbuo zorqv i nyungc daaih nziang nor funx daaih, a'jangc hnangv Baulo gorngv nor yaac duqv nyei. Aengx mbuo yaac mv zeiz gorngv ih hnoi, ih zanc yie gorngv naaiv mv baac mv zeiz heuc mbuo mv dungx nduov mingh zoux nduov jien jaa nyei gong, yie mv zeiz hnangv nor gorngv. Mv baac yie gorngv taux mbuo mangc buatc jien jaa nyei yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei jiex mv baac yiem Tin-Hungh mv bung, haaix dauh benx Tin-Hungh nyei naaic, yietc liuz mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo mangc maah, ih zanc naaiv mbuo za'gengh ndaangc wuov ndau maaih dauh caux wuov li lorh Jiex muangx zoux benx wuov city council wuov. Gorngv ninh mbuo ndongc naaic, naaiv jienv naaic nqaengc nyei, gorngv ninh mbuo mv duqv. Mv baac se mbuo jangx taux gorngv, Yiem Tin-Hungh mv bung yietc liuz maaih. Yiem Tin-Hungh mv bung gauh maaih mueix. Ih hnoi mbuo buatc mv maaih mueix nor, mingh qiemx mingh taux wuov yaac buatc mv zoux hnyouv mbu'ziex. Mbuo buatc gorngv mbuo nor mbuo mangc naaic buatc mbuo mingh qiemx mv maaih mueix mv baac mbuo funx mbuo nyei maengc. Ih hnoi maaih mueix, taux Tin-Hungh hnoi maaih mueix. Naaiv se mbuo jangx taux Baulo ninh weic hnyouv ninh gorngv naaiv. Mbuo jauv wuov mv gaengh nangc dorng wuov nzaangc hlo gorngv taux Ziouv Giduc Yesu, yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv guangc weic duqv Giduc. Mbuo nyei mengh dauh mengh hoc mbuo funx benx ga'naaiv guangc. Mbuo ndorm hmuangx zouv nyanc zouv hopv, mbuo gaatv lai laih zengc mbuo kuotv guangc la'fapv tongv. Mbuo yaac hiuv duqv nyei oc. Mbuo gaatv orv oix junc mv benx mbuo guangc tongv. Mbuo zoi tongv mi'aqv naaic benx mv lamh longc nyei ga'naaiv. Se gorngv mv lamh longc nor mbuo dapv caeng dapv nzormc zouv, mv baac mv lamh longc mbuo zoi kuotv guangc la'fapv tongv. Ih hnoi mbuo funx daaih mbuo nyei loz-maengc, mbuo nyei jaax-zinh naaic dongh hnyouv mv benx mbuo kuotv guangc la'fapv tongv aqv. Aengx mbuo longc maaih lamh longc deix hnangv. Mv deix sou hnangv nor gorngv mengh nyei mbuox mbuo, mv haih gorngv duqv gauh camv naaiv, mv baac bun mbuo jangx taux naaiv. Mv dauh janx, Baulo yaac gorngv taux mv dauh janx goiv maengc nyei jauv. Liuz mbuo aengx mangc taux mv dauh janx diqv dien, ndaauv diqv dien zoux kuv sic nyei mienh. Mv dauh janx fai naaiv Fi^li^mon caux O^ne^si^matv naaiv ninh mbuo zoux nyei kuv sic maaih mienh sienx Tin-Hungh wuov jaax lungh ndiev wuov norm ziangh hoc maaih mienh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo liemh mbenc jienv gorngv maaih 4000 lengh nyei mienh duqv zipv buoz. 4000. Aeqv, ninh nyei gorx-youz nyei die maac muoz-doic mbuo, haaix dauh yaac buatc yiem dauh fu'jueiv naaic zinh ndaangc, wuov fu'jueiv laangh horngc, fu'jueiv jouh ndiev, pienx mienh, mauv mienh, nyinc mienh, zoux maux hoic mienh, zoux maux bun ninh ganh. Mv baac nqa'haav ninh goiv hnyouv daaih, yietc ziou mienh sienx Tin-Hungh, yietc ziou mienh liemh ninh nyei cien-ceqv muoz-doic mbuo puix fuqv gorn dauh lov zinh ndaangc yietc dauh fu'jueiv mbiuz. Ih zanc ndongc naaic longx nyei fu'jueiv, ih zanc hlo daaih benx yietc dauh zunh doqc mienh. Naaiv se ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se gorngv taux mbuo guangc nqoi loz nyei. Haaix dauh goiv hnyouv daaih yietc dauh kuv mienh. Hnangv jaax yie gorngv nzunc wuov, ziex doix zanc mbuo buatc Janx fin-saeng zunh doz yiem radio, yiem TV yaac haiz longx gorngv ninh zingh ginx mv gaengh sienx Tin-Hungh ziouc longx daaih zoux mv benx. Hnangv nor, ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv camv zuqc se mbuo zunv zunv gorngv, mv dauh nduov O^ne^si^matv se zinh ndaangc yietc dauh mv benx nyei janx. Mv baac nqa'haav Fi^li^mon zipv ninh daaih aengx zoux longx. Ninh Baulo mbuo, ninh mbuo ninh nyei kuv nyungc zeiv aengx maaih mienh sienx Tin-Hungh camv. Mbuo sienx gorngv deix waac nor naaiv yungz mbuo, mbuo nyei loz-maengc benx dauh njouh hlaax. Mbuo nyei loz-maengc benx dauh wuov, mbuo nyei maengc mv zeiz mbuo, mv baac mbuo nyei maengc benx dauh tov nyanc nyei mienh. Mbuo nyei maengc benx dauh hoic mienh nyei mienh, mv baac se gorngv mbuo goiv hnyouv daaih, Ziouv longc mbuo, Ziouv nzaaux mbuo nzengc daaih, mbuo duqv yietc liuz nyei. Maaih mienh buatc mbuo zoux kuv sic, maaih mienh buatc mbuo zoux longx nyei jauv. Liemh mv daan la'bung hnyangx-bung mienh hnangv, liemh mbuo ganh nyei zaangc hungh cien haac hungh cetv gorx-gorx youz-youz puix fuqv nzengc dauh lov, zinh ndaangc yietc dauh fu'jueiv waaic, yietc dauh wuov fu'jueiv mbiuz, ih hnoi naaic longx. Naaiv mbuo buatc gouv ninh nyei gouv se mengh mengh nyei dongh naaiv, mv maaih qangx gorngv duqv ndaangc mv baac mbuo wuov mbuo buatc taux mv deix naaiv benx nqa'haav laai. Ninh gorngv, ninh mbuo gorngv lorz Tin-Hungh nyei mienh se naaic haaix dauh? Mbuo nyei loz-maengc. Mbuo nyei loz-maengc ih jaax hnoi nyei mienh guai daaih, ninh mbuo haih lorz nyaanh dapv loz-mbuoqc. Haaix dauh lorz Tin-Hungh se mv maaih za'eix nyei mienh naaic, mienh jomc mienh. Ih hnoi haaix dauh maaih njien-youh maaih baengh orn, ninh mbuo haih lorz duqv nyaanh, lorz duqv mengh dauh mengh hoc mienh nor, ninh gorngv, haaix dauh lorz Yesu naaic, ga'naaiv waaic weic. Haaix dauh lorz Yesu mingh bingh ciouv dauh mienh naaic, mv maaih banh zeic mienh weic zuqc mingh kaux ninh nyei guanh nyei. Naaiv za'gengh haiz nyei, gengh haiz pou-tong mienh, dongh mv maaih Tin-Hungh wuov, gengh gorngv nyei. Mingh ciouv nyei mienh naaic, mienh jomc mienh, mv maaih banh zeic, mv maaih haaix nyungc nyei mienh se mingh lorz weic. Mbih gorngv taux ninh mbuo se, ninh mbuo gorngv, dongh lorz Tin-Hungh mienh gorngv mau haic nyei mienh. Sic gorngv ninh mbuo naaic se ga'naaiv hngongx mingh lorz, oix zuqc bengh bangc mienh. Mbi Ndih gorngv ninh mbuo se maiv tengx ganh nyei mienh. Naaiv se gorngv taux mv dauh Janx nyei loz-maengc fai mbuo nyei loz-maengc, fai mbuo oix mbuo nyei seix zaangc nyei jauv buatc gauh longc jienv nyei maengc hnangv nor. Mbuo yaac maaih deix mbuo haih gorngv mienh nyei, hnoi-hnoi zuqc mingh mangc aqv nyei gorngv mienh heuc Yesu mienh daux gaux, naaiv maiv haih tengx ninh ganh. Naaiv nyungc mienh naaic mauv haic. Nyungc mienh naaic se mauv haic, orn haic nor, ih jaax zoux dorh janx waac daaih zoux jienv orn haic nyei mienh. Mingh lorz Yesu mienh se orn haic. Mv baac mbuo nyei m'zing mangc se ganh nyungc, mv baac mbuo Yesu mienh mangc se mv zeiz hnangv nor. Tov mbuo yietc zungv mangc gorngv naaic mv zeiz mbuo. Yesu mienh lorz Tin-Hungh mv zeiz ndongc naaic orn. Yesu mienh mv baac maaih henv nyei, Yesu mienh mv baac maaih guai nyei, Yesu mienh mv baac maaih ndongc wuov ziangh horngh nyei mienh nyei, haih tengx ninh mbuo ganh nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo mv haih tengx duqv ninh mbuo ganh nzengc, maaih nyungc mv haih tengx ninh mbuo ganh, ninh daaih ziouc lorz Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nor, mbuo buatc duqv mengh naaiv se ih jaax lungh ndiev, mv zeiz gorngv haaix dauh, mv baac ih jaax lungh ndiev taux daaih. Ih jaax lungh ndiev taux daaih, yie maaih deix fangx nor, da'fih fin yaac mingh njaaux ga'naaiv, da'fih fin yaac zoux duqv deix fangx daaih. Ih jaax lungh ndiev mienh maaih deix gox gorn ninh nyei cell phone da'gangx ndortv tei la'haaix. Mv haih dorh, mv haih simv duqv ninh cell phone nor, zuqc daaih dorh ninh cell phone daaih bangc naaiv norm ndiux, ndoqc jienv ndiux jienv. Ih jaax mienh mangc jienv taux norm hnoi, mv baac mbuo jiu-baang nyei daaih mv horpc zuqc hnangv nor, dorh phone daaih bangc norm ndiux jienv. Dorh gu'nguaaz, gu'nguaaz nyienz haic, dorh mingh dapv jienv wuov, wuov drawer wuov, nzuiz gu'nyuoz mienh nyienz cell phone naaiv. Yiem nyienz nor mbuo mv duqv kungx nyienz nyei aqv. Mbuo dorh ninh dapv bieqc naaic drawer mingh fungv bieqc gu'nyuoz mienh, mbuo ga'nyiec mbuo nyienz cell phone. Ih jaax hnoi mienh aah, ninh mbuo nyei cell phone, ninh mbuo tablet gauh maaih mueiz, gauh maaih lamh longc. Ninh mbuo gorngv mingh lorz Tin-Hungh mienh aah, mau haic lorqc, jomc haic lorqc, mv haih hnyouv nyei mienh. Beiv mbuo ih zanc naaiv haaix dauh zungv hiuv duqv nyei oc. Mbuo nyei cie nyei haaix nyungc waaic naaic, gorngv mbuo mingh ndau cie laanh norm jaaix, mbuo mingh haaix nyungc ndau kamv wuov ni, mbuo zungv ga'zaangc, zungv mbienc gau mbuo mbuo oc, zungv tengx gau mbuo. Liuz se mv baac yie mbuo gorngv naaiv jangv nyei Yesu mienh ganh maaih norm oix zuqc tengx mienh. Hiuv duqv gorngv yie mv qiemx zuqc mienh mv baac nzunc baav mienh qiemx zuqc yie. Mbuo lomh nzoih da'naaiv oc, nzunc baav mienh qiemx zuqc yie. Yie zinh nyaanh yie maaih deix, yie maaih biauv maaih lingh maaih deic maaih nzangv maaih haaix nyungc maaih mv baac yie nzengc mienh qiemx zuqc yie. Mbuo Yesu mienh ih hnoi mbuo yaac hnangv deic-bung mbuo yaac yietc zungv butv zoih nyei, mv baac mv dungx la'kuqv gorngv m'nziex mienh qiemx zuqc yie.